Lelo, contract kanangkle longlelo, ajat ta longlelo. Lasi PGR, VGR pen ke tharle bek nangpo. Laso ahonsi voter list pen ta kede keche atum aphan amen ingthan nangji. Lake nelitum kaningje thap alam kali. Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throksi alongsi tokdaklo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council atumsi komatsi vote jok nangji ma, jok nangne ma, komat atumsi ladak ahemphu ma, lake alangtum electoral roll selam pu. Ta pini Assam government atum nangchejok dun ajoinesi ilitum aphan nangthap nangklem program lahelo. Hini alam abang ke lahelo. PGR. Kadokave ta chinilo PGR, VGR. PGR, VGR ke Kheroni mate Kopili along chot kali. PGR, VGR ke la non Uttar Borbil along ta. Block 1, Block 2, Block 3, Block 4. Block 3 do, la ta PGR, VGR lo. PGR puke Professional Grazing Reserve pu aphan. Dei, profession pulo tangte kopilo. Non Nepali atum chainong chelong pareng lake isi a-profession ke dei, isi asakuri ason ke. Lasi la chainong chelong kapangreng atum aphan lapen kachepangrengji aphan kakhir kejor pen, bi chainong chelong kejor pen kachepangrengji atum aphan kithik pi alongle lake. Lapen ke VGR pu abang ke Village Grazing Reserve pulo, ilitum isi alam lo dak, ilitum Dokmoka along ke langdamlo pulo nani hidi si kethik-o. Barkha ahut ke ilitum achainong chelong ilitum kapangrengji athai ave. Dei, ejak bang nang te hidi lo, bangso chira ke ilitum achainong aphan ke bang nangne pichekpo, adai tu nangkok. Lasi, hala Village Grazing Reserve ke laso grazing area ke, lake ilitum tebok terai arong atum chainong chelong pakok damji aphan, barkha ahut. Laso aphan, lasi, la Professional Grazing Reserve lapen Village Grazing Reserve along ke, actually ke lake tribal atumsi ladak ke chainong chelong nangpangreng longchotji. Non-tribal atum kali, Bihari atum kali, Bongali atum kali. Konatsi ketoklo pulo tangte Sixth Schedule to the Constitution paragraph 20 alongsi ketok. Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 লিখা আছে যে Karbi Anglong and Dima Hasao is a tribal area. Tribal area means 100% belongs to the tribal. ইয়াতে 10%, 90% কোনোবা পাব লাগে, এইটো কথা নাই ইয়াতে। আগতে কনষ্টিটিউশ্যন পঢ়ি লওক। এই বাহিৰৰ পৰা অহা, বাংলাদেশ পৰা অহা কিবা, বিহাৰৰ পৰা অহা কিবা, UP পৰা অহা কিবা। কনষ্টিটিউশ্যন পঢ়ক, সংবিধান পঢ়ক, তাৰ পিছতে আৱাজ উঠাওক আপোনালোকে। এই কনষ্টিটিউশ্যন নপঢ়াকৈ আমি কাৰ্বি আংলঙতে আছো, আমি মাটি পাব লাগে, চাকৰি পাব লাগে, ভোট দিব লাগে, এইটো নহয়। কনষ্টিটিউশ্যন পঢ়ক। আপোনালোকে সংবিধান নপঢ়াকৈ আপোনালোকে একো আন্দোলন কৰিব নোৱাৰে। আমাৰ লগত কনষ্টিটিউশ্যন আছে, আমাৰ লগত ছিক্স শ্বিডিউল আছে। যদি কোনোবা যদি এতিয়া just now, komane yosi, komane Bihari, komane Bangladesh, কোনোবা ইয়াতে ডিবেট কৰিব মন যায়, আহক ইয়াতে, মই দেখাই দিম ক'ত লিখিছে। এইটো মই কোৱা কথা নহয়, এইটো কোনোবা পলিটিকেল পাৰ্টি কোৱা কথা নহয়। সংবিধানে কৈছে ইয়াতে ট্ৰাইবেল এৰিয়া হয়, যিমান মাটি আছে, যিমান গছনি আছে, যিমান ৰিজাৰ্ভ আছে, সেইটো চব ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে এইটো। Illegal migrants atum kali. Lasi ladak PGR, VGR along ke bahera pen kevang atumsi ladak nangcherai nai pu lake aron kali. Indian Constitution Article 14 and 35 along ketok do, fundamental rights along ketok do, ladak India along ke kadokave ta dolong, ketok do. Kadokave atum ta dolong, kadokave atum ta claim chodam long pusita, hala ke Sixth Schedule pen bahere atum aphan. Sixth Schedule ahavar pen bahere atum aphan, Indian Constitution fundamental rights ke. Ilitum ke, dak ke ilitum ke mini constitution dolo, Sixth Schedule dolo. Non PGR, VGR pen Bihari atum aphan, Bangladesh pen kevang akeche atum aphan phlungji pulo tangte konat aron mesen phlungpo. Sixth Schedule anang ingkoi pensi phlungpo. Sixth Schedule anang ingkoi along pilo tok ke. Karbi Anglong belongs to the tribal. La Karbi Anglong ke lake tribal area pu mati te. He? Alam si avelo, কোঠাই নাই ইয়াতে। কোনোবা বাহিৰৰ পৰা অহা মানুহ ইয়াত দাদাগিৰি দেখাব, ইয়াত পাৱাৰ দেখাব, এইটো বস্তু কথা নহয়। যদি বাহিৰৰ পৰা অহা, কোনোবা UP পৰা অহা, বিহাৰৰ পৰা অহা, কোনোবা বাংলাদেশৰ পৰা অহা, কনষ্টিটিউশ্যন নজনাকৈ, ভাৰতৰ সংবিধান নজনাকৈ যদি আপোনালোকে কিবা কয়, দাদাগিৰি দেখায়, then you are anti constitution. আপোনালোকে কনষ্টিটিউশ্যন মানা নাই এইটো। মই দেখাই দিম এইটো, আপোনালোকে আহক এতিয়া। ক'ত লিখিছে? মই দেখাই দিম। Challenge, come here. I challenge. যে নাপাকলাং দাবী ভাঙত। মোৰ লগত কনষ্টিটিউশ্যন আছে। মই আনিছো সংবিধান। যদি কোনোবাই যদি ডিবেট কৰিব মন যায়, আহক, মই দেখাই দিম। ক'ত লিখিছে এইটো? এইটো মই অকলে কোৱা কথা নহয়। Pini arni ilitum aphan nangkeraikom ke dei. Ilitum Inglongso atum ladak ahemphu, 100% long enai puke. Ilitum ining kehang chot kali, constitution si ilitum aphan nangpiyo. Lasi ladak ke, Angtan nangkevang monit ke komane nangchallenge ri ahok lang Dokmoka along ke. Nangchallenge ri pute open di dak ahok yate. Face to face. Lake ahok alam si pulo lapen abisi neli ke ningjeje. Constitution office tong lasi ningje choi. Challenge neke ahok lang. Lasi, la non asonson, ilitum aphan nangkelangrok. Angtan nangkevang nuse ilitum aphan nangkelangrok. Nangketheng nangkechok abangke, nelitum ke kroikre. Lapen non tarik 20, non tarik 20 jongsi, asithi ta neli dengdun-elo, nelitum party aphan nangpilo, neli signature pidun-elo, tarik 20 penapdik. Nelitum aphan nanghangji, jongsi kroikredet pulo tangte, labangke nelitum pen abangke lake action ke-enpo lake. Lake action ke-enji ke kachechok kachetheng pen abang nelitum ke. Seta constitution do ke di. Constitution ateng mesi itum court damji. Constitution ateng mesi Guwahati High Court damji nelitum. Guwahati High Court along nelitum non case suri bom dolang. Kehai tangta dolo. Non ta itum akinang dore case kiri. Lasi nelitum pherere lahai ke. Bang nangketheng nanghap lahai pherere nelitum ke. Lalo. Lasi nelitum phere nangne. Non atum phere nangne. Ahok alam. Nanglitum kachesong. Atumi pen kachesonglo. Nelitum atumi manja ta dun. Lapen Bokolia pen dak Dokmoka akeng pen vang themali ini di monit atum he. La chot kali, non ke network lo kadi, pini hat Tarapung jaho, gari motor lele, pira din ta, bang 500 so sem kachingrum si non hadak kachesong, Tarapung lo. Pi apotlo lake, ilitum apharman lo. Ilitum dak Dokmoka along do chondel kachesong alilo, pini Karbi Anglong atok ano atum anta ningni pung saidelo laso alam. Athe non ke aron chinitanglo monit atum. Lapen mo aron nangkechini arni lo pulo tangte, dak EM ta ho, CM ta ho, political party leader atum dak rong dutune dai pachu bayuni ahok alam. Neli mata political party along inut general secretary lo. Seta neli jongsi ahok he alam lo thanare pulo tangte, non akai ke social media akai kacharli kedo akai pon neli ta rong dutune dai. Ahok alam lo ke di, ahok alam lo ke. Neliphan rong pulo ne dai ke, neliphan ta pulo tangte. Lahelo, lasi nanglitum kachesong ne-olo, tarik 20 an ke nangtum jotimo. Lapen tarik 20 pen aphi jongsi thang a-solution nangde pulo tangte, lake BJP aphan kelang select no lam kalilo thang kalilo. Non council kachari atum kethekthelo, keplangplelo pusi chi-o lam o lam lo. Lasi non neli aphi kaningje atum ta dolang pusi, neli inutvet ningje ra jelo, akaprek honda apor pi-o lasi neliphan lam kaningje apor nangpi patane, dak pini dak kachetong. KSA pen chenglok, kaprek kaprek organization atum aphan tame, neli akiro pisi, neli nathe pi-o kolo, kardom. Choro lo yang iphan ta, ilitum aphan. Mesen mesen aron alam nangkangkang apot. Lasi non pu alanglitum along, Karbi Lo Charli Asong Central Committee along po Organizing Secretary akehai, Rustom Bey akehai do, lasi alangliphan tame lamthe pathan aphansi neli chini ri. Rustom Bey akehai. Oh. Pawan Kumar go back! Go back, go back! Pawan Kumar go back! Go back, go back! Bihari का गुंडागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! बिहारी का गुंडागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! We want justice! Justice, justice! We want eviction! Eviction, eviction! No eviction, no rest! No rest, no rest! No eviction, no rest! No rest, no rest! Alangliphansi neli lamthe pathan aphan. Kardom. Kadokave aphan tame pini Dokmoka isi along labangso kachesong ilitum arni ke-enpon. Kadokave aphan tame neli Karbi Lo Charli Asong mate Central Committee Organizing Secretary in charge ahin pen kadokave aphan ta kardom pajirlo, kardom. Lasi apor angtang longle jo, khei kesung ke ilitum arni ke-o thekthe, arni kepu thekthe. Lasi lapuson akesung ilitum ke agaonbura pinaklo, mate ilitum ke, ilitum alongle pinaklo, apor ilitum ke lapuson akesung ke vangbom ila. Lasi labangso akesung chepajok-i pulote ilitum akemang Article 244A chunche tik ke ilitum jok un-elo. Lasi ilitum longle phelang ke kaike te ilitum cheraikom nangji. Lasi bang All Assam Student Union atum ta pulo, AJYCP atum ta pulo, longle phelang, jati mati bidi pu ke lasi bang slogan along alangtum ante yangchun chipi pon verlo. Ilitum ta longle phelang alamki lapen te so-arlo alamki henlo, lamki abang kethenei lo pute anuttin ta ilitum aphusar phusar, ipisar atum ta ethan bom, bang bomsi ilitum ta chinidun bomlo. Lasi labangso PGR, VGR, labangso alongle ilitum kopusonsi cherai kom nangji ma. Mo pen ilitum Rongphar sangho dolo ilitum bihek pen apura pen ilitum jirpolo aphrang pen ta alangli ilitum aphan PGR lapen te VGR labangso alamthe mate laso amiring ilitum aphan thanlo, ke pipotsi PGR pen VGR ma labangso alamthe mukhara alangli baidak pen ilitum aphan than-iklo. Lasi khei pulote ilitum khei si pathe nangji. Ilitum political ke aber si pinai, khei ke athak si pinai, kaiketa. Lasi open la ke ilitum aphrang ASDC, CASCOM, halaso environment ma ilitum terang nam nangnelo. Non ke competitive ajok, kechethan nangji ajok, ron akai lake. Ilitum ron akai lo nonke ron terang nangpo. Emena alongri along ta bang nangcherai det pulote ilitum ko-an ne ningduk alam do. En vansi kithi, episo si ipon, elong ne si kithi pulote ilitum pherak ne. Lasi ladak abang ke ilitum political chipupe pin pen ilitum khei si kaiketa ang athak bilai lapen emena alam elam iki traditional si ilitum kaiketa athak bilai. Lasi pini labangso along kachetong jirpo jirpi mate ingjir marli do-an sitame nanglitum ta kaiketa ning chibinoi. Ilitum longle jati mati bidi halaso alam ke kaiketa ning donai. Longle ta ilitum bang-an bine, emena anti ta bangso aphan pado longle ta ne. An lo kote, athe France atum ke pirthe adang along kethang rai alamthe. Lam pulote English le kethang aphrang ale France a-language alo kethang ke. Hala France akhei atum ke la-an lo, alangtum alam bang akhei bang thanlote. Laso ajoine si pini ke British asar nang-dominate lo, English alam nangchan munak lo. Lasi official along anta English alphabet en ako. Lasi ilitum kaiketa me khei kesung along te arja urthi nangji, ilitum political ke chipupe bere te, ilitum yang, ilitum hem si kechepok alam, ladak khei kesung along ke vanve nangji. Ijirpo si kesung lo pote, edon si kesung lo pote, ilitum kaiketa arja urthi nangji. Lasi political atum ke bang ningje bompo, alangtum ke ini inghoi aphan, ilitum ke ini longri aphan. Labangso longri kaiketa bangchok longri pulote, komat abang husi ada itu dolo, ilitum alongsi labangso responsible ke dolo. Lasi labangso responsible ke kaiketa ilitum jot thip nangji, kaiketa ilitum sikit thip nangji. Lasi itum emena ta kechokche do, labangso kechokche abuka emena chepakeng nangji. Pi apotlo ma? Emena longle dolo pu itum ke kejong si di pangta nangji. Ho, laso chiri arong an longle lo. Ilitum patta jongsi tikur le pede pulo. Hongbidhan along ta ave lake patta kuri le chedang longle lo pu toke. Lasi hongbidhan pen langdam si ilitum aron le chedang nangji kaita. Lasi ilitum medi patta abang kenangsot. Nahok pen ilitum patta ke kenangsot. Lasi ilitum organization na dolo.